Chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve kawˆ tuˬ uiˍ ve a naˍ lonˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve te chehˇ ve kaꞈ, teˇ hkui teˇ yanˇ g'a jehˇ taˍ leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ aˉ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ngaˬ hui g'a te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ geh teˇ geh pawˇ chehˇ ve, teˇ geh bon hui lawˬ chehˇ ve, te g'a leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ leh te chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ ha g'a mawˬ tuˬ ve te laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon, Saˍ laꞈ ma Fehˉ liꞈ leh awˬ chawˇ mawˇ liꞈ le, awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e cawˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ kaˬ lo chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve hk'e ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh kaꞈ ngaˬ hui htaˇ pon maˇ htaˇ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ daꞈ daꞈ ve k'a chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon tiꞈ teˇ hpaˍ hteˇ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ chawˇ caꞈ uiˍ maˇ k'oˆ le, yaˇ paˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ chehˇ ve, kaˍ maˍ kaꞈ awˬ hk'aw chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ nyi ma cawˬ leh awˬ vuiˬ cawˬ ve, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi ve htaꞈ teˇ geh maˇ g'a chehˇ kaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ vuiˬ yuˬ leh cawˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a shiˍ leh yonˍ ve haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh na g'a tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca k'oˆ ca cuˇ ve law k'o na maˇ g'a taˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh, ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve, nawˬ yaw laˇ gaˇ ve, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chiˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve pa taw, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a naˍ lonˉ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ leh g'aˇ hteꞈ kawˆ ve yoˬ le. G'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ leh g'aˇ hteꞈ kawˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le, aˬ htoꞈ ma kawˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hpu maˇ g'a la hehˉ, ngaˬ mawˇ maˇ g'a hawˇ la hehˉ, ngaˬ shu hk'e le maˇ cawˬ la hehˉ k'oˆ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ maˇ g'a e la ve, maˇ hpehꞈ e la ve, maˇ g'a te la ve htaꞈ kawˆ jaˇ leh, g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw yaˇ cawˬ maˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nyi a nyi law k'o hk'e leh, chi hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve ceh mehˆ. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw maˇ peuˬ maˇ leh-oˬ le. Maˇ peuˬ maˇ leh-oˬ. Nawˬ aˉ hk'aw awˬ tiˉ caˇ leh, nyiˇ shehˆ awˬ nyi caˇ laˇ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ la ve le, hkaoˍ shawehˇ meuꞈ jaˇ k'oˆ ve. Hkaoˍ shawehˇ k'awꞈ caˇ nyi, hkaoˍ shawehˇ chi awˬ maˇ ti law le, awˬ meuꞈ ve k'awꞈ k'oˆ la ve teˇ pawˆ le. Hk'e law k'o hk'e leh, awˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ le, hkaoˍ shawehˇ ceh kaꞈ maˇ heˆ, te k'ai te laˬ k'o hpiˇ shaˆ kaꞈ k'awꞈ caˇ gaˇ ve hk'e awˬ laˬ ve le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te ve awˬ ceuˬ k'oˆ law k'o nyi ma hk'aw chaw, a loˬ, ngaˬ teˇ ceuˬ leh awˬ ceh g'a caˇ k'o pehˇ awˬ bvuhˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ caˇ-oˬ yoˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ ve. Yehˬ cawˬ k'o miˬguiˬ k'awꞈ vuiˬ teh gaˇ ve, miˬguiˬ cawˬ k'o kanˉ k'awꞈ cawˬ gaˇ ve, kanˉ cawˬ k'o loꞈ hk'eun g'a k'awꞈ teh gaˇ ve, loꞈ hk'eun cawˬ kanˉ cawˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hkeh k'awꞈ ca keu gaˇ ve le, deh kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, yaꞈ k'aw puiˉ suh deh teh cawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yuˬ keu chehˇ sheˍ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo shiˉ ve meuꞈ ve k'oˆ ve chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ peuˬ maˇ leh-oˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve shiˉ ve chi htaꞈ bvuhˆ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh laˬ leh, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ Yeˍsuˆ geh laˬ ve maˇ heˆ le, Yeˍsuˆ naˍ bawˍ paˇ lo ca mui-a leh, Yaˍkoˆ ve naˍ bawˍ paˇ lo ca mui-a leh, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ iˉ kaˆ ca hk'u la ve, yawˇ iˉ kaˆ ca hk'u la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo jehˇ la cawˇ leh hui leh iˉ kaˆ ciˉ tawˍ laˇ-oˆ tehꞈ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ geh lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh, awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ nyi yaꞈ e law k'o kaꞈ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o, nawˬ k'oꞈ e leh awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ hpawˇ ca kuˬ laˇ leh chaw k'awꞈ la-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ chi Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yoˬ, nawˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ peuˬ le. Chi ve teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'e leh hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ yaꞈ hk'aˇ chi ve nawˬ awˬ hpawˇ maˇ heˆ, nawˬ geh teˇ geh chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ chi ve chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi ve nyi ma awˬ hk'aw, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi ve nyi ma awˬ hk'aw kawˆ leh, shu htaꞈ maˇ mawˬ haˉ leh, shu hk'aiˉ ve beu ve htaꞈ maˇ hpfuhˇ gaˇ leh, iˉ kaˆ kaꞈ shaˍ g'uˇ mvuh lawꞈ k'aw ca hk'oˆ la ve awˬ yanˇ laˬ ve htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ chi nawˬ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ-oˬ, chi teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'e leh hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ nawˬ geh chehˇ ve chi awˬ hpawˇ maˇ heˆ sheˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ gaˬ leh, po htoˇ hk'aw a kuiˬ awˬ k'ehˉ kuiˬ piˇ ve hk'e k'ai ve le. Hk'aw a kuiˬ laˬ naw juˆ kuiˬ piˇ ve hk'e k'ai ve, maˇ heˆ kaꞈ hk'aw a ve aˉ hpiˇ aˉ leh shehˆ piˇ ve hk'e k'ai ve yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ. Hk'e law k'o hk'e leh, yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'ai ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ chi ve kaꞈ yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, shu hk'e le shuˍ gaˇ ve oˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ maˇ bvuhˆ leh shiˉ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ heuˆ leh yawˇ htaꞈ baˬ haˉ piˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ, oˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la heˆ dawˇ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'awˬ heuˆ leh le, hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ a ve. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw pehˇ, oˇ awˬ hpawˇ lehˬ maˇ heuˆ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, taˍ law maˇ hpehꞈ taˍ law tehꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw maˇ dawˇ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ k'o teˇ g'aˇ hpehꞈ la sheˍ k'oˆ leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw shiˉ ve shu hk'e le yehˬ k'a hk'a leh hpehꞈ gaˇ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ peuˬ maˇ leh sheˍ ve pa taw leh, hkawꞈ g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ awˬ hpawˇ heuˆ a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Nawˬ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hkui nawˬ geh teˇ g'aˇ k'awꞈ chehˇ ve kaꞈ nawˬ awˬ hpawˇ maˇ heˆ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve. Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aw ngaˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ te hpehꞈ ve. Lehˬ naˍ kaꞈ pawehˇ te hpehꞈ ve, laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ te hpehꞈ ve ngaˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ. Hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ lawˇ te maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ liˇ hpiˇ-oˬ ve le yawˇ. Hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ lawˇ k'o awˬ liˇ hpiˇ ve hkehˉ caˇ ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve te maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ a ve chaw yawˇ laꞈ k'awꞈ toˆ leh hk'aˬ hk'e te chehˇ kaꞈ te chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'ai maˇ g'a hpehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ baˬ haˉ piˇ leh hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ chi kaꞈ hpehꞈ hehˇ hk'a dehꞈ dehꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ hehˇ dawˇ leh yawˇ k'awꞈ heuˆ a ve chaw awˬ hk'e leh awˬ liˇ htaꞈ maˇ cawˇ ve pa taw hkehˉ caˇ laꞈ k'awꞈ toˆ ve te maˇ hpehꞈ leh ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi choˬ kaˬ lo tawˆ la ve le. Yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw shu hk'e le hpehꞈ gaˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw shu hk'e le yehˬ k'a hk'a dehꞈ hpehꞈ gaˇ ve chi ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca ve peuˬ kuiˬ leh kuiˬ ca maˇ g'a-oˬ. Hkawꞈ g'aˇ hk'a gaˬ awˬ hpawˇ yawˇ heuˆ a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ daꞈ mawˬ daꞈ la ve chi awˬ hk'e leh, suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ le. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ ca na heuˆ la ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ ca na heuˆ la ve maˇ heˆ. Suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ yawˇ g'a mawˬ ve yaꞈ nyi, suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh naꞈ uˉ te piˇ ve chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ mawˬ daꞈ la htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw bvuhˆ ve awˬ ceuˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw pehˇ-oˬ lawꞈ-oˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui nyi nyi lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ hpawˇ heuˆ maˇ jaˇ leh, shu htaꞈ maˇ shuˍ leh, shu te ve hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to kaꞈ yaꞈ taw ve le. Yawˇ awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to kaꞈ yaꞈ taw ve, shu htaꞈ kaꞈ mawˬ maˇ haˆ. Iˉ kaˆ hk'o dawˬ ve maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ maˇ shuˍ shuˍ g'a te ve le yawˇ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ yaꞈ taw kuiˬ cawˬ ve. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ miˇ chi ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ miˇ chi htaꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ le. Ga piˇ gaˇ ve, yaˇ miˇ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi ve nyi ma awˬ hk'aw meuꞈ ve shiˉ ve maˇ leh maˇ biˇ-o ve htaꞈ Yeˍsuˆ biˇ la tuˬ te piˇ gaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ yaˇ miˇ chi ve geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ ve law k'o, yaˇ miˇ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi kaꞈ cheˇ k'ai ve le, hkanˇ k'ai ve. Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ iˉ kaˆ a ciˉ taw laˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ cheˇ k'ai ve. Aˬ ma te cheˇ k'ai ve le. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'e leh Saˍmaˍriˆ chaw htaꞈ tawˇ maˇ yaw ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh tawˇ nuˇ lehˬ te leh, Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ iˉ kaˆ a ciˉ taw laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yaˇ miˇ chi g'a kaˇ ve pa taw cheˇ k'ai ve. Shu yawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ ve, shu yawˇ htaꞈ mawˬ k'o kaꞈ chaw maˇ te gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve shiˉ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ ga piˇ gaˇ ve htaꞈ yawˇ tawˇ nuˇ lehˬ yawˇ yaw piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi hk'e te yaw daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ hpawˇ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ chi ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve yoˬ lo mehˍ tehꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw yonˍ laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e te le. Yawˇ kaˇ ve pfuhˇ k'oˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo baˬ teh leh k'awꞈ k'oꞈ e leh hk'aˆ hk'aw le, awˬ chawˇ awˬ paˆ ca htoꞈ piˇ ve haˉ nyi law. Yaꞈ nyi ngaˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve, Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ-aw hehˉ laˇ le. Yawˇ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yonˍ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ shu maˇ mawˬ sheˍ ve pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ g'a mawˬ aˉ ve Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve laˇ haˆ laˬ nyi. Yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ k'oˆ g'a ve, yawˇ te g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, hk'aˆ hk'aw k'awꞈ e leh shu aꞈ ca hto piˇ leh, hk'aˆ yaˇ chi ma ma hpoˆ g'uiˇ laˬ leh Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo 20 nyi chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve. Shu shawˍ baˬ ve, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ bvuhˆ sheˍ ve shiˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw leh, g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve shu shawˍ baˬ ve awˬ leh meuˇ shu paˇ g'a k'ai maˇ haˉ ve yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve aꞈ nyi mawˬ leh naꞈ uˉ te piˇ tawˇ yaw piˇ pa taw awˬ leh meuˇ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ ve kanˉ haꞈ yawˇ te g'a ve, Yeˍsuˆ tcuh piˇ ve kanˉ haꞈ yawˇ te g'a ve, oˇ ve aˬ htoꞈ ma ve kanˉ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ. Yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ e leh hk'aˆ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ e leh chaw chi ma ma ve aꞈ hpoˆ hto piˇ k'oˆ piˇ ve, ha nyi la-o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chi ve hpehꞈ ve heˆ laˇ. Chaw chi ma ma ve Yeˍsuˆ geh k'awꞈ laˬ leh, Liꞈ hpu chi ve ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˆ hk'aw chaw chi ma ma hpoˆ laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a na ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hk'aˆ yaˇ hk'a peu-eˬ le, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi htaꞈ, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui laˬ leh Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve chi, yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ hui shawˍ baˬ ve awˬ chawˇ maˇ te piˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, nyi ma hk'aw meuꞈ ve shiˉ ve maˇ bvuhˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te ve laˇ leh yawˇ hui hpoˆ laˬ ve, yawˇ hui hpoˆ laˬ ve pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ daꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ maˇ puiˉ maˇ cheuˬ, ngaˬ hui lehˬ maˇ daꞈ, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ maˇ keunˍ, ngaˬ hui lehˬ chi hk'e maˇ hpehꞈ oˇ hk'e maˇ hpehꞈ chi hk'e dawˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma te g'a ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ shawˍ baˬ ve chaw, shu aꞈ kaꞈ mawˬ maˇ haˉ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aˆ chi ve teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ to maˇ cheuˬ, maˇ daꞈ kehˬ, maˇ keunˍ taˇ dawˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˬ laˇ pa laˇ g'a ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw shiˉ ve chi ve na-e la g'a ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ tawˇ g'a yaw daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ taw la puiˉ ve iˉ kaˆ naˍ bawˍ chi awˬ hk'aw nyiˉ taw la ve iˉ kaˆ ngaˬ taw laˇ kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ meuꞈ tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ taw laˇ ve iˉ kaˆ law k'o lehˬ, nawˬ lehˬ maˇ meuꞈ-oˬ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ meuꞈ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ chi yaˇ miˇ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh yaˇ miˇ chi kaꞈ hk'e leh, iˉ kaˆ oˇ ve ngaˬ taw, nawˬ pfuhˇ k'oˍ g'a maˇ cawˬ caweh mawˬ ve hk'aˬ hk'e ca te g'a-o le. Nawˬ pfuhˇ k'oˍ nehˉ maˇ kaˇ k'ai ve a, hk'aˬ hk'e te ca te g'a-o tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'ai lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yaˍkoˆ co-e htaˇ kaꞈ naˍ bawˍ chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'e leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ co-e htaˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ leh chi hk'e te tcuh laˇ ve, hk'aw chi ve teˇ shiˍ htaꞈ ngaˬ hui bon g'a lawˬ ve, oˉ k'oˍ g'a pui ve tehꞈ k'oˆ leh, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Bvuhˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo shiˉ ve htaꞈ bvuhˆ ve a shaꞈ g'a tuˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ te hpehꞈ tuˬ chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Nawˬ pfuhˇ k'oˍ kaꞈ maˇ cawˬ caweh ve a, nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ g'a le. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh cawˬ chehˇ ve pehˆ pehˆ ve mehˆ. Ngaˬ hui awˬ Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ choˬ kaˬ lo Yaˍkoˆ piˇ laˇ ve naˍ bawˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve leh, ngaˬ hui iˉ kaˆ chi ve teˇ dawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ co-e chaw k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve tehꞈ, yaˇ miˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shu le. Nawˬ iˉ kaˆ nyiˉ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ caweh ve a, nawˬ meh Yaˍkoˆ aꞈ kehˉ uiˍ ve laˇ tehꞈ, yaˇ miˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ na piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ chehˇ a, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui te g'a chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo iˉ kaˆ g'a dawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma te g'a le. Iˉ kaˆ nyiˉ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ caweh ve a, nawˬ Yaˍkoˆ aꞈ kehˉ uiˍ ve laˇ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ na piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui te maˇ g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw meuꞈ ve shiˉ ve awˬ ceuˬ oˇ ve yuˬ tiˍ maˇ g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw shiˉ ve meuꞈ ve shiˉ ve hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui nyiˉ tiˍ maˇ g'a leh, awˬ leh meuˇ awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve g'aꞈ yuˬ k'ai leh G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi co-e kaꞈ naˍ bawˍ chi piˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi co-e kaꞈ hk'aw chi ve teˇ shiˍ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve choˬ kaꞈ te k'oˆ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ cawˬ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˇ cawˬ le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ yehˬ k'a hk'aw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ ca caˍ ca taw laˇ ve mehˆ. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ ve kanˉ ngaˬ cawˬ chehˇ ve, nawˬ kanˉ ngaˬ piˇ laˇ ve mehˆ le. Chi pa taw ngaˬ taˇ ca shu shaꞈ, ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ-a le. Nawˬ a shu le tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yaˇ miˇ chi k'oˆ chehˇ ve hk'e le le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e cawˬ ve k'o taˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve maˇ k'oˆ, ca te la k'o awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ te k'o hk'e chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ve le. G'a caˇ ve maˇ heˆ ve te piˇ kaꞈ hk'e k'awꞈ mawˬ ve maˇ k'awꞈ ha lehˬ ve maˇ heˆ, chi hk'e k'oˆ k'o hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ, ngaˬ maˇ te naˉ ngaˬ chehˇ peuˬ awˬ caꞈ sheˍ tehꞈ chi hk'e laˬ ve le. Yaꞈ shi htaˇ yaˇ miˇ chi k'oˆ chehˇ ve hk'e le, nawˬ a shu le, nawˬ iˉ kaˆ nyiˇ tuˬ hk'aˬ cawˬ le, naˍ bawˍ chi kaꞈ naˇ jaˇ vaˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve, naˍ bawˍ chi iˉ kaˆ dawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ hk'a dehꞈ cawˬ leh bon chi hk'e lawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e cawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ ca te la k'o shuˍ shaꞈ ceh, nawˬ neˉ ngaˬ maˇ gaˬ laˇ mawˬ, ngaˬ te k'o chi hk'e k'ai oˇ hk'e k'ai ve, ngaˬ shu chi hk'e k'oˆ ve oˇ hk'e k'oˆ ve, ngaˬ maˇ hk'e gaˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ ve, ngaˬ yehˬ k'a ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ kanˉ ngaˬ cawˬ chehˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e le ve uiˍ ve mvuh ve, a shu yawˇ hk'aw puiˉ ve cheuˬ ve tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'e leh nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui cawˬ chehˇ sheˍ law k'o leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ meuꞈ ve shiˉ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui bvuhˆ maˇ g'a. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ peˬ pa leh biˇ ve a shaꞈ tawˆ la tuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la maˇ g'a. Yaˇ miˇ chi ve chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˍ hkawˇ g'a kaˇ le ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yaˇ miˇ chi dawˇ hpfuhˆ laˬ leh, k'awꞈ k'oꞈ e leh chaw chi ma ma ve htaꞈ kuˬ laˇ leh Yeˍsuˆ geh gaˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo biˇ ve lawꞈ ve a shaꞈ g'a gaˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw meuꞈ ve shiˉ ve chi htaꞈ na e g'a gaˇ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ tehˬ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui puiˉ a ve, cheuˬ a ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te g'a ve, ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaˇ miˇ chi k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve cawˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ leh, chi hk'e te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ tehˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ aꞈ piˇ cawˇ ve, venˇbaˆ chi ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui na leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve shiˉ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na e la g'a tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˇ. Ngaˬ htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve taˆ tuˬ lehˬ lawˬ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ henˇ yuˬ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve g'aꞈ yuˬ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ henˇ yuˬ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve shiˉ ve G'uiˬsha kaꞈ awˬ yaˇ piˇ maˇ g'a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to cuˇ yiˍ cawˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hui te puiˉ-oˬ tehꞈ dawˇ leh, nyi ma uiˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw bvuhˆ ve awˬ ceuˬ, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ ca g'a la tuˬ haˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi teh piˇ leh dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ huiˉ ma te g'a ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma te g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le, maˇ bvuhˆ leh nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ shiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ le. Hpehˇ baˬ loˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ciˉ loꞈ la leh, a shu yawˇ puiˉ a ve cheuˬ a ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ceh ngaˬ hui chi teh piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'aꞈ heˆ loˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha awˬ hk'aw lo bvuhˆ ve awˬ ceuˬ, shiˉ ve oˇ ve htaꞈ na e la tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ piˇ laˇ ve iˉ kaˆ dawˬ ve chaw lehˬ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ k'o, nyi ma awˬ hk'aw heuˆ gaˇ ve, g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ biˇ la lawꞈ la tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ponˬ g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hkui tcuhˉ tehˬ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui lehˬ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le, shiˉ ve oˇ ve htaꞈ na e g'a leh, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh chu chi ma ma awˬ bon g'a ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ le. Ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve a meuꞈ ve shiˉ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve heuˆ gaˇ jaˇ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma g'aꞈ yuˬ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ geh laˬ-oꞈ. Yawˇ geh awˬ laˬ leh yawˇ piˇ laˇ ve kaˆ dawˬ ve law k'o, maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ, maˇ k'awꞈ meuꞈ-oˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na chiˇ aꞈ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui chaw yaˇ meuꞈ ve, chaw yaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te biˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve hkui piˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ g'a ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw pon, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaꞈ k'aw yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve htaꞈ mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ yawˇ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpawnˬ piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve pa taw nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca maˇ g'a chehˇ ve, g'aꞈ yuˬ maˇ g'a chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh ce leh yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.